TV, ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kelĩ wa matukũ 30 mwei wa 8 mwaka wa 2022 nĩ mũthenya ũla koti wa Supreme weethĩwa ũitwaĩĩsya syĩkalo sya kũvangĩĩa ũndũ makwĩthĩwa mayĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũleana na ũsakũani, vala Azimio na andũ angĩ mathakĩtye ĩkoani ĩsu kotinĩ mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme kũleana na ũsindi wa Mheshimiwa Doctor William Samoei Ruto. Na ĩndĩ katĩ wa kana asu nĩ amwe katĩ ya maũvoo ala ngwĩthaa ndiũnengelelya vaa nthĩnĩ wa ũsakũani 2022 mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo. Na ĩndĩ no tũvikĩe na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ũnengeleelye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengeleelya. Ĩndĩ twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete wĩto. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩkoani ya kũleana na ũsindi wa Ruto kwambĩĩa ũnĩ, Ngavana Malombe ayenda aki yĩthĩwe. Mwalĩ Kamboni wa Wiper nĩwatetea kĩvĩla kya ũyumbe Kitui Rural na kũmũmandanĩa nthĩ Nyamai wa UDA. Abdulswamad Nassir wa ODM nĩwe ngavana mũsakũe Mombasa, Fernandes Barasa aisinda Kakamega. Na ene nthĩ ma Kibwezi kũya Makueni kwenda ũsĩ wa Athi ũthew'e nĩ kenda matetheke. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa ngewanĩ ĩla tũmenete wĩto nĩ kana ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ yambĩĩa kwĩthukĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ majaji mũonza ma koti wĩna ũkũmũ wa Supreme matongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya ũmũnthĩ kya kũvangĩĩa ũndũ ĩkoani yĩu ĩkethukĩĩw'a, Koome nĩwaweta kana maũndũ kenda manene ala mathakĩtw'e nĩ ngalĩko ya ũsikatani nĩ makwĩthĩwa mayĩthukĩĩw'a nthĩnĩ wa koti ũũ na kumya, kana koti ũũ ũyumya ũtw'ĩo twĩvikĩĩa matukũ 5 mwai twathi wa 9. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nĩwendee na kũua ngewa ĩsu na yavya, nũkwĩthĩwa aitũĩvũĩa nakwa ndiũnengele leo. Na twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ na meũkonĩa ĩkoani ĩsu nĩ kana asili ma makoani mũonza ma koti wĩna ũkũmũ wa Supreme mayambĩĩa kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya ũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Yu ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakũlya vaĩkĩĩthw'e kana nĩwakũlya majaji asu manengane ũtw'ĩo wĩna aki. Aineenea kyathĩnĩ kya mboya maovisinĩ ma ngavana mũsyĩnĩ wa Kitui, Malombe nĩwasya kana Akenya vai kĩndũ kĩngĩ mekwenda eka kũmanya ũw'o wa maũndũ ũndũ ũilyĩ. Lina Mũsangi na ĩngewa kwa wĩthĩano. Nĩ kaa ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma President ĩendee na ũsilwa kotinĩ mũnene wa Supreme, ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwathuthya asili ma ĩkoani yĩĩ maumye ũtw'ĩo wa w'o na haki kavindanĩ kaa metho monthe ma Kenya melekele vala ve asili aa. Tunangoja tukiomba Mungu awapatie judges of the Supreme Court wisdom so that they could be fair to both the UDA candidate and the Azimio candidate. As Raila said, we need to know the truth, not necessarily for his own sake, but for the future of this country, for posterity. Kwa sababu if we agree and start accepting fraud na wizi wa kura iwe part of our culture, nchi yetu itaharibika. Malombe aneenea mũsyĩnĩ wa Kitui kyathĩnĩ kya mboya kĩla kyatwaĩswe maovisinĩ ma ngavana wa kaunti ĩĩ kĩtongoeswe nĩ Bishop wa kanisa wa Katoleki vaa Kitui, Joseph Mwongela. Ĩngĩ nĩwakathĩĩa ndongoi itano ila inyuviwe kwĩya ungu wa mwavuli wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, akũelesya kana ũsindi ũũ nĩ wa Raila Odinga. Kitui Rural imekuja kwa Wiper with a huge margin, 19,009 something, vis-a-vis 10,000 something. A difference of 9,000, almost double. It's a huge margin. Mombasa pia imeingia kwa Azimio. Kakamega pia kwa Azimio. Kule West Pokot, Kacheliba alikuwa anapingana na mtu ya UDA, imeingia kwa an Azimio friendly party candidate. Wawili huko. Na sasa watu wameanza kusema, kwa kweli baba alishindwa ama kulitokea mambo ingine? Ngũripoti vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina. Na twĩ o kauntinĩ ya Kitui nĩ kana David Mwalika Mboni wa kyama kya Wiper nĩwatetea kĩvĩla kyake nthĩnĩ wa ũnyuvani ũla ũtwaiwe kwĩ ĩyoo kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural. Mwalika, na ũla walikile kĩvĩlanĩ kĩĩ mwakanĩ wa 2017, akwatie kula 19,745, vala ũla meũsindana nake Charles Mũtĩsya Nyamai wa UDA ũkwatie kula 10,178. Ũsakũani wa kĩlĩo mbunge kĩĩ na isio ingĩ mũonza walĩle ũtwaiwa matukũ 9 mwei ũũ twĩ wa nyanya, ĩtina wa mathangũ ma ũkũnĩa kula kũlikana kana kũvĩtũkana. Onesimus Kyalo e vo akũsĩĩa Mwalika aitangaswa mũsindi na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural na kyama kya Wiper, na ĩngĩ ũla e mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ vandũ va ĩlungu ya myaka 5, Boni Mwalika David, nĩwe mũsindi wa kĩvĩla kĩu kwa savalĩ wa kelĩ ĩtina wa kũkwata ũtalo wa kula 19,745 kũmũsinda mũvingani wake wa vakuvĩ, Charles Mũtĩsya Nyamai wa kyama kya UDA, vala Nyamai ũkwatie ũtalo wa kula 10,178, vala Mwalika wanengwa valũa wa ũsindi nĩ avisa mũnene wa kĩlĩo mbunge kĩĩ Winifred Nduti, kĩmanyĩsyonĩ kya kũtalĩla kula kya Seku kĩla kĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza. I, the constituency returning officer, hereby declare that David Mwalika Mboni of ID number 4415798 has been duly elected as the member of National Assembly for Kitui Rural Constituency in the election held on 29th day of August 2022. Signed, the constituency returning officer, Wilfred Nduti Kitali, dated 30th day of August 2022. Mwalika ethĩĩtwe e mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ vandũ va ĩlungu ya myaka 5, vala ĩtina wa kũwetwa nĩwe mũsindi, wamatũngĩa mũvea onthe ala manaũngamie nake savalĩnĩ ya kĩũteti wa kũtetea kĩvĩla kyake, vala wamatha ene nthĩ ma kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural kũendeea kũthũkũma yĩngĩ kwa kĩthito na wĩkĩĩku. Don't want me have much to say, but I want to assure the people of Kitui Rural, I'm going to serve them better than the last 5 years. Nake mũvingani wake wa kyama kya UDA, Charles Mũtĩsya Nyamai, kwĩsĩla mũtandaonĩ wake, na ũla e nthĩnĩ wa masemba ma kũkita kĩvĩla kĩĩ, nĩwonany'a kwĩtĩkĩla kũsindwa nthĩnĩ wa masemba aa, vala wamatũngĩa mũvea ala manamũkwatie kw'oko na kũũngama nake ĩvindanĩ ya kĩũteti. Kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural kĩna ũtalo wa akũni ma kula 55,000, ĩndĩ ala meyumĩlĩlya na kwĩkony'a nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ nĩ 30,089. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩnĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũno Ones, na ĩndĩ nĩngũsyokethya ngũtavye kũla kũngĩ nakw'o ũsakũani wĩthĩiwe Mombasa, Kakamega na isio ila ingĩ. Ĩndĩ eka twambe ũsyoka nthĩnĩ wa livoti ĩla twĩmĩnengete ũito, vala ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ yambĩĩa kwĩthukĩĩw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ majaji mũonza ma koti wĩna ũkũmũ wa Supreme, matongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya ũmũnthĩ kya kũvangĩĩa ũndũ ĩkoani yĩu ĩkethukĩĩw'a, Koome nĩwaweta kana maũndũ kenda manene ala manathakĩtwe ũtwaĩtwe nĩ ngalĩko ya ũsikatani, na nĩ kana nĩmakwĩthĩwa mayĩthukĩĩw'a nĩ koti ũũ, na ĩndĩ ĩtina kumya ũtw'ĩo twĩvikĩĩa matukũ 5 mwei twathi wa 9. Benjamin Mwaka nĩwooka na ĩ ngewa. Syĩkalo sya mbee sya kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ala matangaaswe nĩ IEBC nĩsyambĩĩa ũmũnthĩ Supreme Court. Aũngamĩte ĩkoani yĩĩ, Mwandu Justice Martha Koome nĩwatw'a kana makoani mũonza ma kũleana na ũsindi wa mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nĩmaĩle ũkwatanw'a na kũtw'ĩka ĩkoani yĩmwe. Ĩngĩ makoani elĩ nĩmekwĩtheka ĩtina wa kũlea kwĩanĩsya kĩthimi kya kwĩthukĩĩw'a. Koome nĩwakũlya IEBC ũkũsĩnĩ wa mũandĩkĩthya wa Supreme Court ĩvikĩe na kũtala kula nthĩnĩ wa ituo 15 sya kũkũnĩa kula na kũnengane livoti yoo nthĩnĩ wa masaa 48. Ũtw'ĩonĩ ũngĩ mũnene nĩ kana makomishona ana alei nzamanĩ ĩĩ ya IEBC nĩmeetĩkĩlw'e kumya ũkũsĩ ĩkoaninĩ yĩĩ. The court has considered the seven petitions and the respondents thereto. We find that all those petitions raise similar issues and seek similar orders. Makoani ala Supreme Court yekyetheka nĩ ũkũlyo wa mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto wa kana makomishona Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi masiĩwe kwĩkũnĩa na syĩkalo ii. Ĩngĩ ĩkoani yĩla mũteti Moses Kuria ũnendaa koti kũmũkwatya na mavĩtyo mũteti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya Raila Odinga ĩũlũ wa nduthi ila syakũsĩwe kavindanĩ ka kũtangaasa maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya nĩyekwĩtheka. Ũtw'ĩonĩ wa koti, kũtalwa kwa kula ii ĩngĩ kwaĩle kũtwaĩw'a nthĩnĩ wa kaũnti ya Nandi, Mombasa, Kericho na Nyandarua, no kana kũĩkĩĩthya kana vai na ũtheu ĩsesonĩ yĩĩ. We direct the Inspector General of Police, in liaison with the Registrar of this court, to provide adequate security during the exercise of scrutiny. Na no kana kũthesya ĩũlũ wa ũito wa ĩkoani yĩĩ, Supreme Court yĩthĩwa yĩkunĩkĩla itina kenda ĩũlũ wa ũnyuvani ũũ wa ũsumbĩ mbee wa kumya ũtw'ĩo wake wa mũthya. Mbee nĩ kana yo mĩtambo ya ũtũĩka, yaani IT system, ĩla IEBC yatũmĩie yaĩ na ũtheu na ya kũĩkĩĩka kũnengana maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kelĩ, nĩvethĩwa kwa nzĩa ĩmwe ĩseso ya kũtũma Form 34A nthĩnĩ wa mũtandao wa IEBC yalikĩlĩilwe. Ĩngĩ, nĩvethĩwa Form 34A mũtandaonĩ wa IEBC syĩ na kĩvathũkany'o na ila syeekiwe saii nĩ maagenti ma syama ituonĩ sya kũkũnĩa kura, o ũndũ ũmwe na ila syaetiwe nthĩnĩ wa kĩsese kĩnene kya kũtalĩla kula sya ũsumbĩ kya Bomas of Kenya, na kĩnene nĩ kwĩthĩwa kũkũĩw'a kwa kula sya ũngavana Kakamega na Mombasa, o ũndũ ũmwe na ũyumbe ivĩlanĩ inya na ilĩ sya MCA kwĩthĩwa kwalikĩlĩĩile kwa nzĩa ĩmwe ũkũni nthĩnĩ wa kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ isionĩ isu. Ĩngĩ, Supreme Court yĩthĩwa yĩisisya kana ve na ũtonyekanu wa kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩthĩwa ite kũendany'a na ũtalo wa kula ila ingĩ ila syakũnĩiwe ateti ivĩlanĩ kĩvathũkany'o. Ĩseso yo ya kũtala, kũthũima na kũtangaasa kula ii sya kĩvĩla kya ũsumbĩ yo yatwaĩĩw'e ata, na ĩndĩ kana kĩ-mĩao, Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto nĩweanĩisye ũtalo wa kĩkatiba wa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana kya kula syonthe na kula ingĩ ĩmwe ĩũlũ. We have a very long journey because the time is so strict and very short, remembering that we have to deliver a judgment on Monday. Na ii syonthe syeteelwe nĩ kũĩkĩĩthw'a nĩ koti mbee wa ũtw'ĩo wa mũthya kũnenganwa. Ĩkoaninĩ yĩĩ, nzama ya IEBC yĩ na mawakili kuma ngalĩko ilĩ, ngalĩko ya mwene kĩvĩla Wafula Chebukati na mawakili angĩ matũmĩtwe nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla Juliana Cherera, ũndũ ũla ũetete muutĩa. All the senior counsel can appear for IEBC so that the court is richer with submissions from all parties, so that we hear the Chebukati faction and the Cherera faction. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Ben kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ kwambĩĩa ũnĩ nĩw'o ĩkoani kwĩthĩwa yu ĩyĩthukĩĩw'a rasmi, na twĩtha twĩkũetee ĩmwe kwa ĩmwe kuma syĩkalo isu syambĩĩa nginya ivike mũthya. Kwoou ĩkala kamemenĩ ka Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na twĩsonga na mbee na maũvoo meũkonia ũsakũani nĩ kana ĩtina wa ene nthĩ kũya kauntinĩ ya Mombasa kwĩ ĩyoo kwĩyumĩlya kwa ũtalo mũnini kũsakũa ngavana ũla ũkwoseleela ũtongoi kuma kũla kwĩ ngavana wa myaka 10 Hassan Ali Joho. Yu maũsũngĩo nĩmavikĩa na kuma kwĩ ũmũnthĩ, Abdulswamad Sharif Nassir wa kyama kya ODM nĩwe ngavana mũsakũe ĩtina wa kũkwata kula 119,083, vala mũvingani wake wa vakuvĩ Hassan Omar Sarai wa UDA wakwata kula 98,108. Angelina Musee nũkũtũtandĩa kwa wĩthĩanu. Ateti ala angĩ atano na ala me kĩng'ang'anĩonĩ kĩu mainavikĩe kũkwata kura ivika 1000. Aineena ĩtina wa kũtangaaswa ta we mũsindi nĩ County Returning Officer, Salah Ibrahim Yusuf, Abdulswamad na ũla aatĩanĩe na mũnini wake Francis Thoya nĩwathana kũthũkũma e mũamba na ala manasindanaa nake kũtwaĩsya kaunti ya Mombasa na mbee. Mimi kama Abdulswamad Sharif Nassir ni wa kwanza kunyosha mkono kuwaambia ya kuwa hata baada ya matusi yote, niko tayari kufanya kazi na yoyote. Nassir, na ũla ũnathũkũmĩte ta mũyumbe wa Mvita kwa kĩlungu kya myaka 10, nĩwaelesya kana nũnavikĩĩe kũũmĩĩsya numangano syonthe kuma kũla kwĩ avinzani make, na yu ndevikĩĩa kũĩvanĩsya, ĩndĩ amakũlya mavikĩe kũkwatana moko na kũthũkũma ekali ma Mombasa nĩ kana kũete maendeeo. Mombasa iko tayari kufanya kazi na yoyote ambaye nia na madhumuni yake ilikuwa si matusi, lakini lugha iliweza kuteleza na akawa na nia sasa ya kuwa tunataka kuipeleka Mombasa mbele. Ndongoi ila ĩatĩanĩe nasyo evo ngavana ũla ũkuma kĩvĩlanĩ Ali Hassan Joho, mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM John Mbadi, na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Ngilu, katĩ wa angĩ nĩmavikĩĩa kũtanĩa ũsindi wa Abdulswamad. Pia niseme watu wa Mombasa, mumeonyesha heshima kubwa sana ya kwamba mlikataa hii njama ilikuwa imeletwa na IEBC chairman Chebukati na huyu rafiki yake Ruto. We have painted Kenya blue. Si hapa peke yake. Tumeshinda Mombasa, tumeshinda Kakamega, tumeshinda Tana River, tumeshinda Marsabit, tumeshinda Kitui Rural. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyaweta kana syĩ na mũĩkĩĩo na ĩkoani ya Azimio Oka, na ĩla yambĩĩsw'e kwĩthukĩĩsw'a ũmũnthĩ, nĩmakũvikĩa kũsinda na Raila Odinga kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano. Going forward, tunataka kutayarisha, kwa sababu leo Supreme Court wameanza kazi. We believe ushindi utakuwa wa ODM Azimio, na Raila Amolo Odinga atapewa victory na kiti yake. Baba will declare, we want to win this election with at least 3 million votes more. Tumshinde mtu wa UDA na milioni 3 ama 4. Umesikia? Mujitayarishe, manake mimi nina hakika baada ya siku 65 kutakuwa election ya pili, na mara hii tunapeleka Raila wapi? Wapi? Ruto was selected by Chebukati, while Raila was elected by Kenyans. Na hivi karibuni, judgment ya Supreme Court itatoka, na itatoka iseme ni Raila Amolo Odinga. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angie kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ twĩ maũvoo angĩ meũkonia ũsakũani wa mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ kana ũtee na Kitui Rural na kauntinĩ ya Mombasa, isio ingĩ thanthatũ nitwaĩsye ũnyuvani kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kauntinĩ ya Kakamega kwĩ na ũsakũani wa ũngavana, na vala Fernandes Barasa wa kyama kya ODM ũsindie na kula 192,929, na kũatĩĩwa nĩ mũvinzani wake wa vakuvĩ Cleophas Malala wa kyama kya ANC na kula 159,508. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Rongai kauntinĩ ya Nakuru, Paul Cheboi nĩwe mũyumbe mũsakũe na kula 77,021 na aũngamĩte na kyama kya UDA, vala ũmũvalũkilye Raymond Moi wa kyama kya KANU. Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya maũsũngĩo ma isio ila ingĩ ũsakũani ũtwaiwe ta ilio mbunge kya, kana ilio mbunge sya Kacheliba na Pokot South kũya kauntinĩ ya West Pokot, vamwe na ward sya Nyaki kũya kauntinĩ ya Meru na kwa Njenga kauntinĩ ya Ilovi. Ĩtina wa isio imwe kũthamĩwa ũsakũani kuma matukũ 9 mweinĩ wa 8, mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũsakũani ũũ nũtwaiwe na maũsũngĩo matangaswa nĩ IEBC. Masembanĩ ma ũngavana kauntinĩ ya Kakamega, Fernandes Barasa wa ODM nĩwe ũsindie na kula 192,929, aatĩĩwe nĩ Cleophas Malala wa ANC ena kula 159,508. Nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kacheliba kũya West Pokot, Titus Lotee nĩwe ũsindie kĩvĩla kya ũmbunge na kyama kya KUP ena kula 20,073. Kũya Pokot South Constituency ĩla yĩ West Pokot, David Kosing wa KUP nĩwe mũsindi na kula 28,225. Kĩlio mbunge kya Rongai kauntinĩ ya Nakuru, Paul Chebor wa UDA nĩwe ũsindie na kula 27,021. Masindanonĩ ma ũ-MCA kũya kwa Njenga, Embakasi South, Ilovi, Francis Kimondo, ũla ĩyũngamĩte na kyama, nĩwe ũsindie na kula 2,098. Kũya wodinĩ ya Nyaki ĩla yĩ kauntinĩ ya Meru, Fredrick Mbuchi wa UDA nĩwe waumie mũsindi na kula 2,026. Nashukuru sana kwa kila mtu mwenye amekuja hapa. Support yenye nimepata kwenu, ati sasa mpaka saa hizi mimi naona nimepewa certificate kuwa MCA elect wa Nyaki West constituency, ward. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki, na asante sana kwa viongozi wote wa UDA, wale wenye wamekuja na Kenya Kwanza family, na Mungu atatujalia, na wale wenye tulikuwa tunashindana na wao pia nimewashukuru kwa sababu tumekuwa na mashindano yenye ilikuwa na nidhamu na kampeni zetu, na hiyo safari yote tumeenda vyenye inafaa, na hatujawahi kuwa na vita, hatujawahi kuwa na shida yote, na Mungu awabariki, na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Opponents wetu wote nimewashukuru sana kwa sababu tumekuwa na mashindano yenye haijawahi kuwa na shida. Na hiyo ndio ile mwito yenye tunatakikana tuwe nayo, ndio tuwe na Kenya yetu yenye iko na amani na hatutakuwa na shida yote. Tutafanya kazi hata kama siasa iko. Siasa tu ni ile tu mtu mwenye anakuwa na wazo lingine tofauti na ule mwingine, lakini sio vita. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Steve kwa ngewa ĩsu, na ĩndĩ ngewa yake yĩ ndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ. Nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, ĩndĩ o naku no ũkavikĩa na kwete mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala nonengeleelya kũvikĩa oyu kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ũyambĩĩa na ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena thĩna. Akasya thĩna ũũ nĩnaumena yu. Na ĩvia yĩkeenda jinsi ya ũthatu isu to a positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩkana aesya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membolethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthanga wa mbolela, ene Mbivilia ĩtwĩanĩe na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona maitũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syakie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba. Katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩve akĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS wandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndanamba ũsonga na mbee ũtũmani ũmwe wĩ w'oka. Francis Vundi nĩkwatya Martha Koome amina ĩkoani ya Raila nĩwaĩle ũvingũĩa Wajackoyah ĩkoani nũndũ wa kwĩkĩa mathayũ ma nyamũ na andũ mũisyonĩ. Ũsu nĩ woni wake Francis Vundi. Na twĩsonga na mbee nĩ kana ũkũlyo nĩwaumwa kwĩ silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na kĩw'ũ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ sya kaunti kũthĩnĩkĩa thĩna wa kũthokoanw'a kwa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Athi, na kĩla kĩendee na kũvĩndũka langi na kwĩkala kĩsũnzũnĩ, ĩtambya na yĩla yĩendee na kwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ ma ene nthĩ ala matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ. Amwe ma ene nthĩ ma kĩsio kya Kĩaonĩ, kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na Makueni, na ala matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya ta kũnyw'a na kũng'ithya malĩu moo mĩũndanĩ, nĩmenda silikalĩ kwosea matambya ma kĩ-mĩao makambuni ala matonya kwĩthĩwa mayelekelya kĩko kyoo ũsĩnĩ ũũ na kũthotheea kĩw'ũ kyaw'o kũthokoana. Kennedy Mũlinge nĩwe wĩna kĩĩo kĩĩ kya ene nthĩ ma Kĩaonĩ. Ĩũlũ wa ũsĩ ũũ wa Athi kwĩthĩwa wĩ umo wa kĩw'ũ kya kũtũmĩa kwa ene nthĩ ma kaunti sya Kiambu, Ilovi, Masakũ, Makueni na kaunti ingĩ sya kĩsũanĩ, kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ nĩkĩnengaa atũmĩi aa makyo ĩvinda yũmũ mũno ĩvindanĩ ta yĩĩ ya thano ya kĩla mwaka. Kĩĩ kĩkumana na kĩw'ũ kĩĩ kũvĩndũa langi na kwĩkala kĩsũnzũnĩ. Ĩtambya na ĩla aingĩ mekũĩkĩĩa ta kumana nakyo kũthokony'a nĩ kĩko kya kambuni kĩvathũkany'o ila syĩlekeelya kĩko kyoo ũsĩnĩ ũũ wa Athi. Yu atũmĩi ma kĩw'ũ kĩĩ kĩsionĩ kya Kĩaonĩ, kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Makueni na Kitui, na ala mataingwa umo ũngĩ wa kĩw'ũ mayĩkĩa ũima wa mĩĩ yoo mũisyonĩ kwa kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe mavinda kwa mavinda kĩũka ĩla ngilini nthũku vyũ ya kũaa makũyũ. Ĩkĩthĩa ti waĩlu kwitũ kũkĩnyw'a. Ĩĩ. Tũkĩkothi kũnyw'a kĩla kĩtaĩlĩte kyo nĩkwĩthĩa nokyo kĩw'ũ nũndũ vai kĩngĩ. Ĩĩ. Twĩthĩĩtwe na mathĩna nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ nĩkyũkaa kĩkavĩndũka kĩkekala green. Kyekala green kĩyĩthaa kĩ na ũtethyo o na kũua, kũnyw'a, kĩthaa na mathĩna. Ningĩ nũnyw'a kĩw'ũ ũkwatwa nĩ mowau ũtamesĩ. Aya, wanyw'a kĩw'ũ kĩĩ nũkwatawa nĩ naĩ, ũikwata ũthi sivitalĩ, ũwau ũtekwoneka. Aĩmi ala matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kũtwaĩsya nĩma ya kũng'ithya ũtee wa ũsĩ ũũ wa Athi, o namo mateũtiwa ĩtina kũkũnĩka nĩ kũthokoana kwa kĩw'ũ kĩĩ. Kĩw'ũ kĩu kĩũka kĩkethĩa nĩkyoka kyathokoana, kĩkethĩa kĩna kĩko. Na kĩko kyu kyooka, kyaoka twaĩkĩa mĩmeanĩ, yũka ũkethĩa nĩyakwatwa nĩ ĩla mĩdudu ĩtawa fungal. Na yakwatwa nĩ mĩdudu ĩsu ĩtawa fungal, mũmea ũsu ũndũ ũkwĩsaa kwosa product ĩsu ũtwae kwa andũ ala mekwendaa kĩndũ kĩna quality, ndetĩkĩla nũndũ kĩndũ kyu kĩvika kĩ kĩwou, na ũkĩsa kwĩthĩa nĩ mbesa syaku eka kwananga. Kĩĩo kĩĩ kya ene nthĩ kĩyũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kwathana kũnengana mwolooto wa kũthesya ũsĩ ũũ wa Athi kĩsionĩ kya Masakũ. Na ĩngĩ vakuvĩ mwaka ũmwe ĩtina wa ũla ũnaĩ seneta wa kaunti ya Makueni, na ĩngĩ ngavana wa oyu wa kaunti ĩĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, kwenda makambuni ala mekũthokonya kĩw'ũ kĩĩ kya ũsĩ wa Athi kwosewa matambya mai ma kĩmĩao kwa vaita wa silanga wa Thwake, na ĩngĩ ene nthĩ ala matũmĩaa kĩw'ũ kĩĩ kya ũsĩ wa Athi. Serikali ĩonane na makambuni asu, na kena isyoka ĩlike vu nthĩnĩ, wĩse kwĩthĩa nĩ yathi asisye kyo, yathi asisye makambuni asu ma purify kĩw'ũ, wĩse kwĩthĩa nĩkyavika kũu, ananchi ala me kũu meke kũaa, nũndũ twavika mwei wa 11, mwei wa 10, wathi katika dispensaries level 4, ũkaa ũkethĩa andũ aingĩ, na ala makwetye kwambĩa kwasya mealwa nĩ ĩvu, nĩ amoeba, nĩwaesa kwatĩĩa ũkĩthĩa nĩ kĩla kĩw'ũ tũkwetye ũkinyanga. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Makueni. Wĩa mũseo mũno, Ken, na twĩkwatĩ kana kĩĩo kya ene nthĩ asu namo nĩmakwĩthĩwa, kana nĩkĩkwĩthĩwa kĩyĩw'ĩka, na makambuni namo ala methaa na mĩtuo ya kwelekeelya kĩw'ũ kĩ kĩko na kĩna ma chemicals nthĩnĩ wa ũsĩ ũsu wa Athi, nĩ maũvikĩa namo kũeka mĩtuo ĩsu, na makwatĩkana maĩle ũsewa matambya ma kĩmĩao. Na twĩsonga na mbee nĩ kana silikalĩ nĩyambĩĩsya walany'o wa namba sya ũandĩkĩthya sya ngalĩ sya kũtũmĩa mĩtandao, kana digital number plates, na ila syĩ na syĩndũ mbithe nthĩnĩ wa, kana nthĩnĩ sya kĩũsesei, na ila ikatonyethasya maovisaa ma kũlũnga mĩao maatĩĩa ngalĩ. Aineena kavinda ka ĩseso yĩĩ kĩsesenĩ kya maovisaa ma GSU kũya Juja, kauntinĩ ya Kiambu, minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ, Doctor Fred Matiang'i, nĩwaweta kana ungu wa myei 18 ngalĩ syaĩle ĩthĩwa na namba ii. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ atongoi kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Fred Matiang'i, nĩmambĩĩsye ĩseso yĩu. Ĩseso ĩla yawetwa ta yĩkũtetheesya kwongelanga maũndũ ma ũsesei vaa nthĩ ĩno ya Kenya, o ũndũ ũmwe na kũtetheesya kũkwata mĩtũkĩ ene ngalĩ ila syavikĩĩa na kwĩka maũndũ mataĩlĩte kana kũthi ũvathũkanu na mĩao ya nthĩ ĩno ya Kenya. We are doing this because we want to increase the security of our country. That's why we said this project essentially is a process of securitizing motor vehicle registration as a way of addressing the security challenges we've had in the country and as a way of ensuring that we are able to clean up our society as much as we can of wrongdoers and people whose intentions may not be good for us. Minista Fred Matiang'i nena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ ĩkua ĩlungu ya myei 18, nĩ kana ve waĩlu ene nthĩ kana ene ngalĩ makatĩĩa kana kũtũmĩa ĩvinda ĩla yĩvo kũvĩndũa namba sya ngalĩ syoo mbee wa kwĩsa kweteela silikalĩ kũtũmĩa vinya kana kũmalasimĩthya kũvĩndũa ngalĩ ii ĩtina wa ĩlungu ĩla ĩnenganĩtwe nayo kũthela. I think NTSA is going to guide us and we will patiently go through this exercise so that in the next 18 months or so, then I think we can agree with our colleagues in the police service that they then have to strictly enforce the Traffic Act of 2016 together with the amendments of it, because it demanded that your number plate must look and bear certain features. Matiang'i nĩwasya kana ngalĩ syonthe ila syavikĩĩa na ũvikĩwa nthĩ ĩno ya Kenya ikavikĩĩa kwĩkĩwa namba ii nzaũ, kwĩsũvĩana na ũng'endilĩ kana ũkengani na ũthoosya wa ngalĩ ũvathũkanu na mĩao. Ĩtambya yĩĩ nĩyakwatwa mbau nĩ maminista kĩvathũkany'o, evo minista nthĩnĩ wa mũvĩanĩ wa ũkui James Macharia aiweta kana nĩ ndoto ĩmwe yavikĩĩa na kwĩanĩa nthĩnĩ wa mĩvango ĩla mavangĩte myaka mĩvĩtu, na ta wĩ ũndũ ũmwe ũla ũkwĩkwatĩw'a kũete ũalyũku mũnene o vamwe na kyeni nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũkui. Kwĩ kũkĩlya maũndũ ma ũtandĩthya na ĩngĩ maũndũ onthe ala makonetye ngalĩ. Launched, or rather we gazetted, what we call Legal Notice 62, number 62, in 2016. And that legal notice was basically to say we are going to have new traffic number plates rules. And so, if you want to monitor the movement of vehicles within and across the borders, what you are doing today is actually very historic. With the vehicles, we are able to do the same across the country in ensuring that, one, people cannot continue to fake number plates. It's not majority, but this ensures that now we can move fully into this digital environment. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, nye nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni, na twĩ o ngalĩko ĩsu ya kuma Matũngũlũ nĩ kana ene nthĩ ndũanĩ ya Matakutha na Ngalalia ũkamba wa Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmeenda silikalĩ kwĩsĩla atongoi asakũe ĩmatetheesye kũmina mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Mũlati ũũ wĩwetwa ta wambĩĩiw'e, kana wambĩĩe tene na kumana na kũema kwaw'o kũthela, na nũndũ wa ũlea ũkwatwa mbau nĩ atongoi, ũndũ ũla ũtumĩte vakũsĩĩwa thĩna mũnene wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Ene nthĩ aa maiweta kana makakwata kĩw'ũ no mavikie na kwĩyũkĩlya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Nĩ sitima. Sitima wookie, wesĩla o vaa, wesĩla ũu, na katiwa kaa katiwa kate sitima. Na kasyoka, kasyoka, kasya, kaya kĩndũ kĩngĩ kĩtawa kĩw'ũ ndovoi. Vai kĩw'ũ, vai ndovoi. Ĩ ndũa ĩno nĩtwĩe. Tũkĩtaa uma vaa, tũkakĩta ũthi ũthooa kĩw'ũ Matakutha, tũkathi ũthooa kĩla kĩngĩ mũingo wa lelũ. Vaa kwitũ vatiĩtwe ũu. Na ndiĩsĩ nĩ lack of cooperation. Ndiĩsĩ na ya mũtongoi, nĩwe waitũmenaa. Na yu ũũ ngwona ũkũka, nũtonya ĩthwa tĩ nake, ũkethĩwa atũnenga kĩw'ũ, na atũnenga sitima, na asaitĩa syana sitũ kũendeea na mbee. Na ve thĩna mwingĩ wĩ kũũ wa kĩw'ũ. Nĩtaseũvisye mũlati na nĩwatũemeeie. Twaũa mĩveleki na yaema. Na nĩkwĩthwa no tũtatĩte ũndũ tũtonya na nĩvaemelete nĩ yũa yĩla yĩ kũũ. Tũikũvoya kwa ndaĩa syonthe ũtũtetheesye kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kyo mũimũ kũũ. Na nĩmwona ĩtĩkũie na tũi vandũ tũivikya mĩtũngi. Kwoou tũikwenda kĩw'ũ kĩlike mĩsyĩ, nũndũ ĩtũnakyumisye kũũya kĩ Ng'alalya. Yu kĩ kũũ nthĩnĩ masinanĩnĩ, na ĩtũkwenda ũlikĩlw'a kũũ nthĩnĩ, na ve mĩveleki mũonza ĩemete. Nĩkwĩthwa takwatanie o andũ, na amwe maitonya. Mũradi ũũ wa Ng'alalya twawambĩĩe tene, na veethĩwa ve andũ mena mawonzu nũndũ wa maũkwati, na twakwatana groups kĩvathũkany'o. Ve group ya Matakutha na ve group ya Ĩvianĩ. Na group ya Ĩvianĩ yooka yavika vaa atĩĩ, kuma vaa kũsonga ũu na Matakutha, andũ nĩmaemeeiwe. Nĩkĩ? Nũndũ tweeiwe nithyĩ twaĩlĩte kũũngamĩa pipe ya ũlika nthĩnĩ, na andũ meew'a ve ũito. Support ya kĩw'ũ. Nũndũ tũkakwata kĩw'ũ kĩsionĩ kitũ, no tũthi mbee. Na vai ũndũ tũteka. Kĩla mũndũ wĩna kĩw'ũ kwake, akeethĩwa atonya kwĩka maũndũ ala maemeete, na tũkeethĩwa tũtonya kũkĩlya kĩsio kitũ. Aĩ na mwolyo, tũtindĩaa kwĩtya mwolyo, nĩwĩsĩ twonekaa tũtaĩle ũnewa mwolyo nũndũ kũu kwĩ green. No twĩtĩwe kĩw'ũ tũkakũtw'ĩkĩthya green kyaw'o. Nũndũ twaetewa kĩw'ũ nĩtũũmesya mboka, tũvande mĩtĩ, na mĩtĩ nĩkusasya mbua. Twĩkwatĩ kana nĩmeũtetheka. Twĩ o ngalĩkonĩ ĩsu nĩ kana asyai sukulunĩ wa mũsingi wa Koma Ranch, ũla wĩ Matũngũlũ, nĩmeenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũkunĩkĩla ũũngamĩi wa sukulu ũũ. Maineena na Mũtongoi TV, asyai aa nĩmaelesya maũnyungunyĩsyo moo kũkonĩa ndĩvi ya maelo ma sukulu, na ĩla yongelekete, na amanyĩw'a kwĩthĩwa maitũmĩa ĩvinda yingĩ kũtũmwa mũsyĩ na kwasya masomo. Ĩngĩ, asyai aa nĩmeũtũla mũtĩ mwalimũ mũnene Augustine Mawathe, maiweta ta ũtethĩtwe aimethukĩĩsya na kũvikĩĩa na kũmatelemya na ndeto sya numangano maũvoo ala mwalimũ ũũ wavyaĩa ĩtheka, o tondũ Boni Mũtĩsya ũkũlivoti. Maendee na kwosa matambya na kũsomethya amanyĩw'a moo, asyai aa nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ ũtongoi na ũũngamĩi wa sukulu ũũ. Kũweta maelo kana ndĩvi ya sukulu maendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda, nthĩnĩ wa itumi ila maweta ta mate kũelewa nĩ syĩva. Sukulu witũ wĩ mũseo, lakini thĩna ũla wĩvo teiwe ĩ silikalĩ, sukulu wĩ wa mana. Na asyai nĩtũlalamĩkĩte mũno. Kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda, o tooka, tĩyĩumwa ĩ mwalimũ ũla wĩvo mũnene. Syana iina mũuo. Nthĩnĩ wa ũneeni woo meweta kana sukulu nĩmeũkwatĩtye mũno na kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũendeea na mbee. Ĩndĩ maendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ, maũndũ ma kĩũkwati maimavinyĩĩa namo mena ũkwati mũnini. Kĩla meũtata mongelete ũito mwingĩ nthĩnĩ wa ndĩvi kana mbesa ii syĩkwendeka kũsomethya amanyĩw'a moo. Ta twĩ ma Koma, ĩno nĩyo sukulu ĩla twĩkwetye yĩ yoka. Syana syĩkilya syatũmwa vu iilũngw'a. Asyai mayĩw'ĩkaa nĩ mwalimũ, mwalimũ akwetye kyaũ? Nĩ kava tĩvetangĩwa mwalimũ ũtwetewe mwalimũ ũngĩ. Kya mbee, mũsyai ũmwe waĩtwe 30,000. Kya kelĩ, mbomu ya sukulu ĩyo twĩsĩ kũla yaendie nĩyavutiwe na eeyosea make aandĩka. Twĩ na woo mwingĩ mũno kwoou silikalĩ yũke ĩtwĩtane sukulu ũyũ. Mwalimũ Mawathe na ũla ũngamĩte sukulu twĩna nake kwa nzĩa ya simũ nĩwaelesya asyai amwe ta mendee ũthi ũvathũkanu na ala angĩ, aiweta kana amwe nĩmatonya kwĩthĩwa na kĩeleelo kya kwaany'a kana kũtũnga sukulu na ĩtina. Not every Everybody will want development. Tumeitoa mbali sana. Na ukiangalia wazazi, they are around 100. I mean 800 or nine. Si ujiulize ni kwa nini hao wachache. You also advise them. Asyai aa nĩmaendeea na kũelesya kĩsomo kwĩ amanyĩw'a ta kĩendee na ũsyoka na ĩtina, amanyĩw'a maitũmĩa ĩvinda yingĩ yĩla me nzĩanĩ malatĩtye ilovia mũsyĩ, o yĩla namo asyai aingĩ mate na ilovia sya ũtũnga amanyĩw'a sukulu na maivikĩa na kwasya masomo. Mũsyai, vau Komaranji, nĩna syana syakwa syĩ grade 3, na nalũngilw'e syana isu nũndũ wa mbesa sya tuition. Na nalũngilw'a nũndũ wa tuition, nathi nalalamĩka ndina mbesa. Na nĩw'o naumie nathi kwa head teacher. Ĩla naendie kwa head teacher, andũnga mĩthenya ĩtatũ ambĩa ABC. Wa katatũ ĩla naendie navika, ndaambĩthukĩĩsya, ambĩie ndenda ten nonsense. Ũmwenda, twenda avĩtangwe vaa athi, nũndũ onake kũla ũtũaa akĩtĩte kumya mĩsyĩnĩ, nĩwaendie alũngw'a masukulu. Ndanalũngĩtwe vaa Saint Francis. Maendee na ũkũlya mũvea wa kĩsomo kũlikĩla katĩ na kũmetana na thĩna ũmeweta ta wĩmekũmbĩlĩte. Mwalimũ Mawathe nĩwaendeea na ũleana na ndeto syoo na aiweta kana vai ĩvinda waaĩsa ũtũngĩthya asyai kana kũlea ũmethukĩĩsya, na kana we nũkũelewa nĩmavinyĩwe nĩ maũndũ ma kĩũkwati, ĩndĩ mayaĩle ũkuwa nĩ nzeve. Kama niko na hii challenge, please, this is what I request you to do. Na hakuna mzazi ashakuja tukaongea na yeye akakosa kuhudumika, unless kuna kitu ingine yenye ni ma incitement tu, ni ma incitement which you might not understand. Na wazazi 800, 900. Aya maosa matambya, ithyĩ asyai nĩtwĩvangaa na tũimũlũngya na tũyĩkala ũu, na kana syana sitũ syonthe twĩkalye mĩsyĩ na tũyĩkala. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni.